perpan nang thek apo lapen aso lapen karjong kang thir amen pen amen. Nili kichinghon korte lapen jiratum nili ningarong parpik pen nang litum kadogo ve pan ilitum mahem pu Jesu Christ amen pen kardom nang chipilo kardom. Pini ke ningkan arjon abotor ang bong kethom abhom guru arnila. Lapen pini arnia pan la sonthom Bible ka porhi ang dengdo aprangsia ka porhi ke than meg abang Isaya akitab pen si ilitum ke endam ang deng pi sirkep ang deng so isi pen ke thom an lapen adun tu ka porhi ke Paul sangho kang thir korin na sor tuma pan ke tok aprangsia kido abang pen si ilitum ke endam ang deng pi isi ang deng so kepen kriket hom an alam lapen birta ke mi abangke Matthew ke tokoteng hempu birta ke mi ang deng pi pli ang deng so krehini pen ing koira pli an donatum ana maradatum aprangsia ka porhielong ke than mega bang Isaya ilitum apan lasonsi ekethan Israel adet ang tan ke do ahavaratum ta arnam akathe ang arnam adagatur thek longji pu athege Zebulun ahavar Naphtali ahavar kedo amunit atum ke Yehudi kali alang litum ke akhei ke prek amunit atum lasi laan ani laan ajuta kang ting siring ang bong si dolo mu ahut nang leji arnam akathe ang lai hei atum apanta turji patheang ji pu alam si ekethan lapen alang litum ke kangting ahar chi bin ke do atum lo lasi alang litum katheang thek longpo lapen adun thu akapor hi bang along Paul sangho kang thir korin asor atum aphan la sonsi than lo nang litum chebohong ri nilitum penat pot ke nang litum che thakri che sorsa che morsarli la pen nang litum ningi sipet le donot birta ke me kevana tum anut do Paul pulo nilita nang litum aphan birta ke me nang ban pila la sondak taksi Apollos ta nang than lo Pitor ta nang litum aphan Jisu alam nang than lo non nang litum ke neli ke Apollos amunit neli ke Paul amunit neli ke Pitor amunit pusi nang litum cipurang la ke chok chi hektik akam lo cibuhong ri cingcegri nang litum nilitum birta ke mi ke wan atum amen pen ke nang litum angbong la puson ceplek pledet nangji cetak pledet nangji Pitor Apollos kalitang te neli le nang litum aphan theng parpana thak nang kithi pi kali hempu Jesu Christi nang kithi pi la si alang li pan le kroinon neli tum ke alang li birta nang ke wan pi atum jot pusi Paul than la tapen birta ke me alam along abang ke ason do aprang si alam ke la puson lo Jisu alang li kithe kiding adim chi osi non alang li ha Naphtali Zebulun ahavar damla Kafarnaum damla atheke Galilee apirthe alang li damla hadak arnam abirta ke me than damla arnam ara nang le tanglo nin chirui hornon pu than damla an ke munit atum alang li lam karjudun chia phan apharo asuri vangla jola puson si aprang ahut kethan mega bang Isaya ke pu meg alam non hem pu Jesu Christ pen chekok la halai hei atum atheke Yehudi kali der atum ta arnam arni chini dun pang cheng la arnam akathe ang alang li tum ang bong
do dun pang cheng lo akai pathe ang dun pang cheng lo an ke haladak la Galilee a pirthe lo a havar lo nili methang mamata ahuri si damlong lo la pen la Kafarnaum along mamata kengpak chibi damlong lo hadak hem pu Jesu Christ arnam arni alam radet atumapan ke than alam halabang suo hud nili tumapan nang ke Japon abang nili tumapan nang ke than dun alam do o hem pu Jesu Christ hadak dudam klung lo la puson si arnam akathe ang alang li tumapan ta ron dam lo back dam lo donatum la pini arni abirta ke me along ang deng pi pli lo ang deng su kriner kepen krisir kep along abang ke hem pu Jesu Christ Peter Andrew John Jacob at tumapan ke hang alam si ekethan pon hala he atum ke okne batum Jesu alang litum along dam lo arne dam lo hang dam lo nililong nang dunon okne batum nang litum ke bonta nililong nang dun lo tangte nang litum munit ke beng atum munit kene batum nang litum ceplang po nang dunot jula pusan si hala bang pliatum amethang atelong lan ni hey chi osi Jesu along dun lo lapen ilitum pini arni chini lo alang litum apan Jesu ke hangke birta ke me kapachet hang ji apan pu lake mo penilitum ka chethandam ka the ang pirthe athak ka pidoji apan lo arnam arat akathe ang munit atum aning arlo do nang ji pu ka matha pensi la so akathe ang ki pi ka pijir ji apan hem pu Jesu Christ ke ari alok ka chirila lapen ang leng so inkoira ke thompen inkora pli along hem pu Jesu Christ Galilee along ri arnam alam ke thanda mahut ke so ke un atum wang olo pu alam ita ini tumapan ng than katekok atum ta wang lo kaselok atum ta wang lo nukang thong tum ta wang lo hong ha phong ru atum ta wang lo jo la son si wang olo ang ke hem pu Jesu Christ la hei atumapan pe milo kai kimi kereng jia pan avarsai pila kereng jia pan avarsai ke long tu ke kathe ang le ke long tu ason la lasi pini arni ilitum ke long eson athipi alam ke lalo kathe ang arna malong pen kathe ang ke long la pen labang suwa kathe ang bang atumapan ipitu donatum birta ke me ke ahok lo lalo arnam akathe ang alam lo arnam ilitumapan iding ing tin nangapathe ang alam lo akam lo lasi laso alam laso akam ilitumapan bang atumapan ta pinangji bang atumapan ilitum klempi nangji mohala ke cheng hut ilitum ki pudam do ki than mek abang Isaya alam kang ting ahar chi abin ki do amunit atum po laso kang ting ahar chi ke ason ka prek akang ting ke kalilo kahing no son suri ke do adim lo kahing no son suri kacitong nang amunit atum apan si kipula Kasi arna makati ang birta ke mi akati ang long dun lo pulo tangte la hei akang ting pen la hei akahing no pen ke jok long po ilitum chini arnam si pati ang tek chot
patheang unjot alang lisi katheang atiri ha kecheng ahut arnam la puson ki pu alam do nang litum ning do po arnam pulo theang non pu angke theang dang lo la pirthe ka patheang un la pen ki thek a arnam si pini arni ilituma phanta nang litum hello pirthe akathi ang pu nang ke hok la so alam Matthew ang deng pi po ang deng so kripli along ilitum longda nang litum hello pirthe akathi ang la si birta ke me jong si kupine munir aning ka pathe ang ji pirthe atha ka pathe ang ji aja kong do pulote la so aja kong ilitum along ta dolo la si la so aja kong non ke ilitum bang atuma phan pi nang po pijir nang po la si hempu ke ilitum phan nang ke hang hala sang ho atuma phan ta anut phan ta alang li ke hang la pen pini arni ilitum phan ta e ke hang Jisu ame thang ma mata nili hello pirtheya kathi ang pujipu lake la John ketok abirta ke me ang deng piner kep ang deng so krihini along ilitum long lapen koson lo kopilo pualam nili mohet nang than lo hakecheng hota arnam si pathe ang lo alang di hello kathi ang atiri thang bak Bethlehem pu Jisu Christ ke nili hello pirtheya kathi ang pu ekipu gali nang kipu gali nang kithan gali kasi non alang li kathi ang atiri si ilitum phanta nang pathe ang la donatum ilitum pini arni alang li phan ke kroy atum alang li kam klem lo na alang li ke kahing no son su ri kapa vejia phan si pirthe ta ke wang la pen non puta ilitum along nang ke do dun bon alang li long ilitum cherab dun lo na alang li penajok ilitum pirthe pathe ang lo na kahing no son suri pen ilitum amunit atum ke jok ke long chia phan kathe ang ke long ke la puson pu alam athege Jisu Christ aphan kachiki pen ekai che pathe ang un la pen bang aphanta ilitum pe me pe chok un an ke nang litum ningdoji milur ke keilo le pudang te hoton kapar kuplup ji pu aphan ke kalilo milur keilo plong te archok attack si bipo la puson si khelan dang po kang ting pray po kang ting ave po la so alam Matthew ang ding pi po ang ding so kre po long si kitab non arnam niliphan nang liphan ilitum kado ka via phan milur epiman lo kathi ang ipinchong lo la si ilitum methang akathi ang ta hoton kup thip nang nelo kup chok nang nelo bang akathi ang ta ilitum la puson ke klem kertang la klem no lo ilitum kado ka veta cherap chirisi la ilitum along ke do atur ilitum along ke do akathi ang bang atuma phan ron nang po bak nang po kang hon ke kaching chom nang ji ason kali tipi ka pijir nang ji ason kang hon ke ching chom ong avi ong pi ong ong pu ilitum apong che than long lo la son thak thak lo ka the ang ta ilitum ame ade ka the ang ame ade jong si pe the nang ji le pu tang te ilitum che ron bom nang ji che bak bom nang ji ko thon kup chok pulo dang nem bep chok bo yo la pu ding ha la pu son pina la si ilitum chemba thalo na
arnam pen kilong akathiang nili nangli ilitup kupisi kang hoy ila kuton ke kup kide lo na archok along le bat lo na ame ade kapathiang ji ame ade kapulo kapithe ji aphan le ilitum ki me ki chok ki klempen budun bom lo na ajakong pidun bom lo na atir pachelong lo na don tu arnam ilitum aphan irabji etoji pini ani ilitum karjulong alam pe ilitum hempu aphan anso se chiki thulo na alangli ke ilitum aphan pirthe akathe anglo putanang hoklo tasila so ateng le ilitum dolo na thaklo na ikai ta chipimelo na bang atuma kai ta kapathe ang ji aphan ilitum bor ihur lo na Jesus Christ aphan rona